Ngaihkhop ding pen tuicin thu hi. Piancil a lian 7 le 8 sung om in ah, hih tawh kisai hih leitungah tuicin a omna tawh a thu limtakin ah hong gen in ah, tua khit nungsangah a tung ngei nawn lo, a hong tung ngei nawn lo ding thu Pasian in ah Noah tungah kamciamna thu simkhin tek dei manin ah, hih sungah tawm a thupi phadiak gen lehang. Tuni Pate Ni tawh kizui in ah Pasian in ah Noah tungah hih a tembaw lam ding pen a sau lampi bangzah, a vang lam bangzah, a sanna bangzah cih a tisa in ah gen sitset in, a lam nading mun pen mihingte theihna hileh tembaw i lam tak ciangin ah gun ngei ah kilamin Pasian in mualdawn ah lamsak hi mawk ei ve maw? Kum bangzah sung lam ei a? Kum bangzah sung lam ei a? 110 e. Kum zah sung hi lo ei a? 120 ei a? Aw. A kisikna hun tawh maw? Ok. Hih sungah a huampi in ah kum 100 sung ci ni. Kum 100 sung hi in ah, hih sungah en lehang a khuamite in ah um lo hi mawk ei ciang a. Ahi zongin ah Pasian in a pa tungah a gen bangbang a zi le a tate in ah, maw taw, a tate in ah nial het lo ah a pa cih bangbang Noah le Pasian kikal a amau i kithumanna, amau i upna zong thu khat ci ni in ah, a zi le a tate in ah Pasian tawh a kiho lah hi peuhmah lo in ah, Noah i a cih bangbang seppih, manpih cih mawk pen tuni in ah hih pen a ngaihsut huai mahmah thu hi. Tua ahih manin ah nung nipi a sim mah pen Pasian in ah Noah pen lamdang takin ah a muhkhiat thu hi in ah, leitung mihingte bang a tan ah siahuai in ah Pasian in ah hoih a cihsa nangawn a bawlsa nate kisik khin phial hi ta se mah leh Pasian maipha a mu Noah cih hong hi lian in ah, hih pen nu le pate le tate in ah i theih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah kamciamna ahi zongin, thupiakna ahi zongin, a zat tak ciangin ah pate tungtawn a Pasian in na na sem cihciat hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah tuni in ah i phawk dingah, tuni in Pate Ni hi mah bangin i pa tungah Pasian i sawlna, Pasian i ompihna, Pasian i zatna i pate tungah tulai pau le Kha Siangtho letsong ahi zong Kha Siangtho piak vangliatna sawlna khat peuhpeuh om le pen, nute le tate in ah pen hih i mansiam ding thupi mahmah kha ding hi cih gen nuam hi hang. Hih mun santakah Noah nuntakna pen, ya, gen suksuk ni ci leng, ya, 7 le 8na sungah kiom sitset in Pasian i a cih bang tektek in ah nial het lo in ah khat khit khat sem ngekngek. Bangzah tan mihing lam panin ah lungkiat huai ta se mah leh lungkia het lo a, a sem Noah hi cin gen nuam hi hang. Tua ciangin ah nung nipi in ah i gen khat ahi Piancil a lian 6na sungah i live ka et kik leh neuci khat gen khel khang in ah, Kaina i suan le khak hi lo in ah Seth i suan le khak hi. Pasian in ah Adam le Eva a piansak khit ciangin ah Kaina le Abel hi in, Kaina suan le khak om ta se mah leh Pasian in khangsimna ah a a dangte na na sim khaih lo in ah, Seth suan le khakte bek na na sim hi. Tua ahih manin hih Seth suan le khakte pen mihing tanu i cihte pen Seth i suan le khakte hi ding hi ci-in ah, Lai Siangtho siamte in ah ummawh hi. Hih tawh kisai den ciang, a kician deuh a i a thei nuam i om leh ua, i Cawnia Tenbung tungah zong om in ah. Mi tampi takte in ah, bangci dia a ummawh gen in, ahi zongin ah Lai Siangtho sungah i etkak tak ciangin a kician mahmah in kimu thei hi. Piancil a lian 6na suk en lehang, tu laitaka i tawi Lai Siangtho sungah pen vana mite ci-in, ahi zongin ah i Lai Siangtho a luite ahi zongin Mang Lai Siangtho sung en leng Pasian tapate ci tektek hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah Pasian tapa a khialte le hih Seth i suan le khakte hong omkhop i ciangin ah migol pipi, Nephilim a cih, mi pongman, mi a bang lote hih leitungah hong khang ngawp in, Pasian i piansak bangin ah pongman dan ah hong nuntak loh ciangin ah Pasian in ah lipkha buaisa in hih amau thangtatnate a muh tak ciangin ah Pasian in a bawlsaknate khempeuh a susia nuam hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah i Mang Lai Siangtho le i Lai Siangtho buluite en leng kitel sitset hi cih gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Anlian Piancil mai nipi a kipan hih thu hong om nawn lo ding ahih manin ah tuni-in ah tawm gen beh nuam hang. Piancil a lian 5na sungah en lehang, Pasian in ah, Pasian in Adam le Eva in ah ta nei-in, tua ciangin ah Kain ven maw, Kain suan le khakte hi in ah, Kain a zi nei ci hi. Aman Abel that in ah a zi koi pan la ding hi diam ci-in ah kibuai mahmah thei in ah, tua zong nua laihawm sungah om in ah maw. In ah tua zong den ciang kikhop tua ciang den ah lau in ah, hih zong pen ei Khristian ten ah i theih ding a kilawm mahmah thu hi. Tua ciang Adam le Eva in ah ta nih bek na hi i neu tungah i theih hi in ah. Ahi zong hih a lian 5na sung en leng tanu tapa zong nei beh ci-in ah kimu thei hi. Tua ciang hih Seth cih zong kinung mu hi. Tua ahih manin ah Adam i a khan sung in ah tanu tapa a min in ah i lawh theih ding in ah Kain hi in, Abel hi in, Seth hi in ah, ahi zong tanu tapa dang zong nei hi ci-in ah hih Piancil a lian 5na sungah kimu hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ei i theih, Sunday school i kah i neu lai in ah pen hihte pawl hong kihilhcian lo kha hi diam? Kaina le Abel bek kituat ziau in ah, hih Kaina in koi pan zi nei hi cihte pawl khawng ahi zongin ah, dotna hong pai tak kidawng thei lo. I dawn theih loh tak ciangin ah thu um lo mite in ah pen, hih i thu upna pen muanmawhna, bangci dia a lian lua hi lo, hih a nengno khat hangin ah zong a om thei manin ah, hih sungah tuni a kipan i gen nop thu in ah, Adam le Eva in ah Kaina le Abel, Seth banah tanu tapa tampi, tampi tak nei hi, amau i khan sungin ah nei hi ci Lai Siangtho sungah gen hi. Bang hiam i Lai Siangtho pen i cih mah bangin ah ama khang thu sutna in ah, den a i cih dan Kaina in ah khang tampi tak, suan le khak tampi tak nei napi in ah, ahi hang khang tangthu masa sung en le hang Seth i suan le khak ciang bek kigelh in ah, hih Kaina thu peuhmah kigelh lo hi. Tua dan mah hih khang thu sut tak ciangin ah, Pasian i a ngimna, hih i Lai Siangtho i a gelhna i ngimna lian mah bulphuh nuam ahih manin ah a kisam lo khol lo ci mai ni. Ei Zomite bang zong khang thu i sut tak ciangin ah numei khang le ei naulai nautumte pawl hong kisimsak khol lo in ah, upente mah hong kigolh dan mah in ah khang thu sut tak ciang zong, Judah mite zong tua dan a, a sut dan tawm om banah hih sungah zong, Kaina a upen ahi hangin ah hih Seth i khang bek khang thu ah kigelh citciat hi. Tua ahih manin ah, hih mun santakah i telsiam ding, tuni in ah a tom in ah gen nuam hi hang. Adam le Eva in ah ta nih bek nei lo in ah ta tampi tak zong nei hi. Seth khang taktak ciangin ah khang simna kizom pan hi cih tua zong i theih ding gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hihte pawl limtakin ah en le hang, i muan lah nading bangmah om lo. I Lai Siangtho pen a nung a mai etkak le hang, kitel sitset hi cih gen nuam hi hang. Tuni in ah hih mun san tak, hih teng thum i etkak tak ciangin ah Piancil hun in ah, Piancil hun in ah Pasian in a bawlsa leitung nate khempeuh, mihingte khempeuh ahi zongin ah, a bawlsa nate khempeuh a suksiat nopna, a kipatna taktak Pasian i thangtat, bangci dia kihuaisak penpen gamtatna in ah, hih sunga Seth suan le khak tanute le hih a khial vantungmite a mawhna hangin ah Pasian hih leitung a susia hi in, ahi zongin Noah a kici mipa, mi citak mahmah pa in ah Pasian cih bangbang na na mangin, bek tham loin amah guakin lam hileh lam zo peuhmah lo dingin ah a zi a tate, a makte, hih sungah deihtakin aman na na makaih thei leh a innkuanpihte zong na na panpih ahih manin ah hih mun santakah i Pasian i maipha a mu Noah suan le khakte tuicin a bei khit takte mi giat bek na na nung, na na suakta in Pasian deihna bangin ah ganhingte zong suakta thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih thu pen a thupi mahmah khat a i ngaihsut ding. Bang hang hiam cih leh lei le van nangawn a suksiat ekna ci mai ni, a suksiat ngiatna a hang taktak pen bel hih mun san ahihna pen kitel thei hi, gen nuam hi hang. Tua ahih manin Adam le Eva in ah ta nih bek nei loin min a lawh theih thum le ta dang tampi tak zong nei hi ci-in ah tuni a kipan a tomin ah i ciapteh ding le hih a lian 5 sung, 6 sung, 7, 8 sung en le hang pen tua i gen teng a vekpi in ah kitel sitset in ah, laibu dang zong phen kul peuhmah lo in ah, mi nong dot tak ciang i dawn theih nading na na om mahmah hi. Bang hiam cih leh hih Kaina i a zi le lo pen bel a sanggamnute zong, a sanggamnu zong hi thei, a tunute zong hi thei hi. Bang hiam cih leh nidang lai in ah Moses hun tak, Mosi hun tak ciangin ah hih kinai lua, kinai lua kiten cihte pawl kikham pan hi in ah, ahi zongin ah hih Piancil hun in ah tua bang kikham om lo ahih manin ah hih pen lungkhamhuai het lo. Pawlkhatte in ah vantungmi khawng hi kha ding hi, dawi khawng hi kha ding hi ci. Tua dan hi mawk le pen den a i cih mah bang e, hih a khial vantungmite tawh a kiten manin ah Nephilimte pen pongman hong pian loh tak ciang Pasian in kihuaisa lua mahmah ahih ciangin ah hih mun santak lian ah pen mihing mah hi ding, ei dan mah mihing mah hi ding ci-in ah kimu thei hi. Bangmah lunghiat nading om lo. Kuakua in ah dawi khawng, vantungmi khawng a cih zenzen a hi thei vet lo. Bang hiam cih leh Nephilim pen hih mun santakah Nephilim teng piang nai lo, hih mun santakah hong piang pan ahih manin hih Kaina i a zi mun san lian ah pen Nephilimte hi ngei lo ding hi cih pen kimu thei hi. Tuni in ah hih a tom cingin ah lungngai khawm in hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.